تلك آيات الكتاب المبين. Suratul Qasas ibá bicí muhím sura, hás gorí añárar Rohingyalla bóliyore. E sura ibár mazé Allah subhanahu wa taala ze koum niki gulamit fori zagói, ar zonor tolo ói zagói, hé koumor somadan ki, hé koume ki goríbo de, hé koum ibáttu ki gorá foribó de, Allah e hotá iín tuliyore dóijje, hás gorí, bicéc gorí sura ibár mazé. Ze honó koum niki ar zonor tolo fori zagói, hone ki tarare zulum gore, honó sorkare, honó hókumote, ítarattú ki gorá foribó, ki obosta, Allah tarare ki goríbo, tara keéngorí uçí faribó de, yáni ibár mazé, sura ibár mazé boyan goijjé Allah. طسم، تلك آيات الكتاب المبين. Ayat ókkol ziín niki aiyér, iín óiye de uggúa kúllum kúla kitabor ayat ókkol. Uggúa kúla kitabor ki ókkol? Ayat ókkol. Allaye en no hoó de ki, ende ayat ókkol no hoó. Ki no hoó? Kitabor ayat hoiyé. Kiyór hoiyé de? Kitabor ayat. Ar mottó ki hoiyé? Kúla kitabor ayat. Yíanor ortát ayat kúla óibo de kitabot tákile. Honó ayatoré buzá zaibo de hone, kitabot táka obostár mazé hone ki gorí faribá de? Hedayet bonibo de, buzí faribá de. Síra goillé ayat ibá, ayat no tákibo. Ayat esposto no óibo, buzónottu no óibo. Onottu ayat zodi buzíto mone hoilé kitabor bútore rakí, ze durot asé, duror mazé rakí ayat keén gorá foribó? Buzá foribó. Te hámica ayat, ayatoré ki loi bañdá foribó? Kitab loiyóre bañdá foribó. تلك آيات الكتاب. Oinno kitabor zodi iínore on ayat bana de óile, oinno mikká loi zod de óile, oinno kitabor mazé zuk de óile, ettór mazé ibá ei kitabor ayat no tákibo. Hone kiyé zodi waz gorer de héçe uggúa ayat loiye, uggúa ayat boyan goijjé, ibá Kuranor ki no óibo? Ayat no óibo. Allar nobi loi hénle ki no accíl? Jayez no accíl, jayez no accíl. Allaye zendilla hoiyé ayat gún one foóñsai diba de. Fura completely sura ke sura endilla one foóñsai telawot gorí diba de. Héntu uggúa síra gorí loiyóre one ki gorí no faribá? Boyan gorí no faribá. Etolla Allaye hoó de ki, تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق. Tuáñr uore telawot gorír Musa adde Firaunor hóbor, Musa alaihissalam, Firaun alaihil lana, telawot gorír hókkor sáñte. Halla boyan, halla tuáñre didde, لقوم يؤمنون. Ze manúic niki inor uore solibo ítaralla. لقوم يؤمنون. يؤمنون mani ze tará ayat inore ki loibo? Ayat inore dilor mazé fit goribo. Imanor mani de ayator ziyán buz asé, buzgán dilor uore ki goron? Fit goron. Ayator, imanor mani ki? Ayator ziyán niki buz asé, dárana asé, hé cizgán hoçé fit goron? Dilor mazé fit goron. Toi yián óilde iman. Amole saleh hoó de, hé borabor onor practical zindigi on. Iman hoó de, buzsón né apni? Imanor ortát ayator ze hedayet gulo asé, dilor uore fit gora. Yián óilde iman. Toi amole saleh hoó de, hé borabor nizor ziyán niki zibon zabon asé, hé buzor uore. Sola. Ayator ziba hedayet on agottú fit goijjó dilor uore, híbar uore nizor zibon kayem gora, yián óilde amole saleh. Te amol thík óibo de hé buzor borabor óile. Te yiánolla Kuran loiyóre, hádis loiyóre amol loi taalluk nái. Kuran hádis loi amol loi ki nái? Taalluk nái. Kuran hádis loi taalluk óiye de dil loi. Kuran hádis loi taalluk óiye de ki loi? Dil loi. Dil loiyóre taalluk óibo de amol loi. Direct uggwá maincé Kuran hádis loi amol gorí no faribo. Íbattú age Kuran hádis loi hoçé fit gora foribo? Dilor mazé fit gora foribo. Yar fore dile amol bair goribo de. Ar theng zin niki sin dilot táibo. Hádisor mazé aiccé, Allar nobi hoiye, "ألا إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب." Iba sóhi hádis. Allar nobi formaiyé ki, age dilor mazé fit ówa foribo. Ar hádisor mazé Allar nobi formaiyé, "لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به." Zetukkún foijjonto ayator hedayot onor dilor mazé forifurno bafe fit no, totukkún fán one mumin boni no fariba. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Ziba Kuran asé, onor dilor mazé Kuranor hedayot ki ówa foribo? Fit ówa foribo. Héttor mazé one mumin boni fariba de. Hé borabor zodi one zindigi fit goijjó de óile, onor zindigi hé fit goriba de no, yián hotá golot óiye. Hé amol saleh de yián one goriba de no, automatically óibo de. Dile duñraibo de. Há, eba automatically kolob zettór mazé boni zaibo goi. Automatically duñraibo de. Amol saleh goribo de no, amol saleh ói zaibo de. Dilor program zettór mazé thík ói zaibo goi. Etolla Allar nobi hoó de, إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Zettór mazé honó ekkán cizor uore dil fit ói zagói. Masalan, tuáñrattú duan asé. Tuáñrattú duan asé de héçe zodi hákiki manar mazé tuñí duainna óiyo de óile, tuáñrattú duanolla buli, zaiballa buli program banana foribo. Automatically tuñí ettún mazé tam faiba de. Automatically tuñí ettún ki faiba de? Masalan, itara koumolla jihad goijje, Islamolla jihad goijje. Te jihador hotá, dinor hotá, hín, hítarattú hoó foró de no. Ítara no hoilé biyaram ói zagói de. No hoilé ki ói zagói de? Hotá hín no fúnile biyaram ói zagói de. No, hotá hín no fúnile to mojlisor mazé zaite mon no hoó de. Héndilla no? Híyan thík, híyan automatically thík híyan. Hé, fit ói de tolla. Iman hoó de híyano, amol saleh hoó de híyano, automatically ono iba ói zaibo de. Honíkkare zodi nuwaz foitto hoó foré de óile Islamor mazé híba nuwazi no. Etolla Islamor mazé nuwazor dawot nái. Ruzar dawot nái. Hono amolor Islamor mazé dawot nái. Islamor mazé hono amolor dawot nái. Nuwaz foro, dua goro, sola do. Nuwaz, ruza dóribolla buli ore tuli do, añárar decor mazé zin niki. Kuran foro dui no. Hé? Kuran foro dui no, ekta manúcore dawot don za. Hé, hé, bos, one hedayotor mikká dawot diba de. Kuranor mikká ki diba de? Dawot diba de. Kurane híbare automatically solani zaibo goi. Kintu Kuran forar fore ite, hé, ite tohón kaz goribo, tohón nize automatically soli zaibo goi. Hé, mashallah. Te yián ora ze manúic niki amolor dawot der, manúic ín Islamor ham no gorer. Manúic ín kiyór ham no gorer? Etolla Allah subhanahu wa taala barbar ze hono ekkán amol der, haró hoó de, يا أيها الذين آمنوا. Ze tarar automatically dil híyan olla boni giyé goi. Íbar dawot diya no forer. Mumin mane híbare Allah bos ham dibo de. Yar bade follow goribo de ham yián. Duribo íba. Íbare, numazi manúic asé ya. Hé. Ino nomaz foitto aiye hon na? No, hon na foribo. No, hon to no. Hé. Ekta manúic zodi sob somoi zodi Kuran fore, hé icce gori fan baza bondo gori dibo. Há. Karon hé zane, te, tar moddhe uncle, ekটু dóijjo dóren. En óile, masalan, Allah subhanahu wa taala ye ekkán Allar dinor tokaza ki, Allar dine ki saádde, híyan automatically zettór mazé híba hedayot dilor mazé foribo, onekkán buzibo. Masalan, añárattú, añárar koumottú dec lager. Dec lager de híyan honíkkattú hoó no foribo zodi Kuran buzí de óile. Honíkkattú hoó no foribo. Automatically hoibo de ki, híbar tokazaye dile, ei cizgán añárattú ki foroz. Buijjó? Accá, ero. Te etolla Allah hoó de ki, نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Musa adde Firaunor ze niki hóbor asé, yián óiye de ki لقوم يؤمنون. Ói taralla buli óre, zitara niki íba dilor mazé félaibo ítaralla. Kiyólla de? Dilor mazé zitara félaibo, ítaralla. Muminolla ortát giyan o, biccác goróyalla no. Hóbor ekkán lage de biccác goríbolla no. Emon solibólla. Hóbor loi biccác loi ki nai? Taalluk nai. Hóbor loi biccác loi ki nai ze? Order loi biccác loi taalluk asé na? Order loi biccác, kanun loi biccác loi taalluk nai. Kanun loi taalluk óiye de mana loi. Te ehón ar ekkán hotá asé. Hókumotor ze niki kanun asé, kanun hínore dilor mazé fit goron hókumotor dorhar no buzé, sorkaror dorhar no buzé. Hókumotor hono kanunore one ze dilor bútore fit goriba, sorkare yián ki no buzé? Dorhar no buzé. Illa zitara parliamentor mazé boiye, tarattú íba zobto ówa fore, yat ówa fore, kanun íba. Buijjó? Amma Allar héçe íba ki? Hámaha dilor mazé fitúa foribó Allar kanun. Te etolla Allah subhanahu wa taala ye dilor mazé ekká fitúa foredde, zodi íba dilor mazé fit no de óile, Allar kanun dilor mazé fit no de óile, onora ekkán ciz kiyal goijjó né? Uggúa fuare 12 bosór, 10 bosór, mani fura zibon, ítare wotoni, yani nationalism-or ki de? Talim de, iskulot. Nizor wotoniyotor ki de? Talim de. Íba óilde iman, decór iman yián. Íba óilde kiyór iman? Decór uore mumin bana de. Decór giya forat, iskulot forat de, decór uore forat de ítare, in kella forat de, decór uore mumin bana de ítare. Automatically de amar sonar Bangladec automatically tar ki ói zaibo giyan? Tar dilor awaz óibo, cobdo ói zaibo giyan. আমি তোমাকে কি? আমি তোমায় ভালোবাসি। Yani ítar dilor cobdo yián. Automatically ciz yián. Honikkattú hoó no foribó. Añí ze Bangali, Bangali hoóte yián honikkattú ítare bora zuri hoó no foribó. Zur gorí hoó no foribó. Yián ba ítar yián gourob. Yián ítar corof, yián ítar fohór, ciz yián. Islam hoóde yián endilla hoó foribó. Allah hoóde ki, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Gourob gorí Islam ze niki íbare gourob goríbo, fohór goríbo Islam loiyóre, híba Allar hañsé ki de? Híba mokbul de. Honikka bola zuri gorát de óile íba Islam Allar hañsé íba berto, íba Allaye kobul no goríbo. "وقال إنني من المسلمين" hoó foribó ítarattú, fohór gorá foribó Islam loiyóre. Hítare hoiyé de Allaye, "ومن أحسن قولا." E fohór goré de banda, híballa Allaye fohór gorér. Añár banda íbattú aró honnúa cúndor ham goré de endilla óibo. Ze niki añár Islam loiyóre añár hañsé cylinder de, híyan loi íba fohór goré. Buijjó de? Te Allah subhanahu wa taala hoóde ki, "لقوم يؤمنون." Ó manúicolla buliyóre íba ciz diya zar, ze manúic niki hé íba ciz dilor mazé accept goríyóre loibo ítaralla. Te Allaye ehón hotá cúru gorér, hóbor ki yián? "إن فرعون علا في الأرض." "إن فرعون علا في الأرض." Firaun duniyar mazé híte uggúa bicí dhoóñr boni gilgói. "وجعل أهلها شيعا." "وجعل أهلها شيعا." Onora iyar mazé Firaun mani en no buziba, yián óilde bicí bul. Uggúa Firaunor, Misiror raza hén no buziba. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé honikka nam no lo. Honikkar ki no lo? Honikkar nam no lo Kuranor mazé. Kuranor mazé nam loiyé de hín nam no. Kuranor mazé nam loiyé nam hín ki no? Nam no. Hín mesal hísabe aiccé de. Onora ki, háró manúic ze manúic niki ar zonore zulumor mazé félaiye, ar zonore nise félaiye, ar zonore zulum goijjé íba. Íba Firaun. Allaye hotá yián suratu giyar mazé hoiyé, suratu Hudor mazé hoiyé hotá yián. "واتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد." Hítara Firaunor etteba goijjé de, hétolla hítara hóraf óiye de no. Firaunor ham to thík no accíl, héntu hóraf óiye de. Te ze honó kiyar ham hedayot ór no, híte, ítar fisé tuñí giyó, tuñí furai giyó goi. Allaye Firaunor fisé giyé de, hétolla ítara mujrim no dóre. Firaunor ham to hedayotor uore no. Musar ham ana hedayotor uore. Te Musar fisé kiyá no aiyé ítara? "ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد." Yián óilde main masala. Ehón maincé "وما أمر فرعون برشيد" hotá yián no lo. Firaunor kissa hoi hoi zagói. Hítar ham thík no de, hétolla Firaun bonni de yián no hoó. Ite Firaun kella bonni de yián no hoó hotá. Firaun kella bonni de hoibo de Misiror bacca kissa yián hoibo. Ite Misiror bacca de giyale Firaun bonibo de no. Ze honó manúic hedayotor uore no óibo, Allaye hoó de ite Firaun. Héndilla hedayot sára maincór fisé ze giyé, ítar mosir, ó ze Firaune ze fisé giyé de ítar ze obosta, hé manúic inor obosta héndilla óibo de. Mone hoilé tui molor fisé zogói, cekor fisé zogói, muftir fisé zogói. Híte kintu hedayotor uore no zar. Héndilla híte loi Firaun loi honó forok nai, hé? Hotá yián zor diri bái, eto maze. Há. Sura maze hotá yián zor diri ze, mane ki mane Firaun dilla. Há. Goribo, eta dilla hedayot sára maincór fisé zaibo. Zaibo. Eta barabar halot óibo. E, barabar yián. Yián, halot yián. Firaun uggwá no, uggwá no. Há. Beggún hor ekkan loi. Beggún Firaun. Right, sabac, yián. Firaun uggwá no. Aiwa, yián. Ham loire Firaun. Ham loire Firaun. Hame nam. Aiwa. Nam. Hame nam, hame nam, hame nam. Te Allaye hoó de ki, "إن فرعون علا في الأرض." Zominor uore, ahérattú zaiyóre hotá yián aibo. Sura ibar ahérattú hotá yián asé. "تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا." Yián ahérattú hotá asé, hotá yián. Añí jonnot diyum de, ahératoré diyum de, ahératoré kamiyab goijjum de, uitaré ze niki ar zonor uore gourob no goré, borai no goré. Ar zonor uore hotá nale, iyar maze Feraunor nam dóijje de na, surar ahérottú zaiyóre, Allaye am gorí hotá hoiyé de. Buijjó né? تلك إن فرعون علا في الأرض, zominor maze Feraun dhoóñr boinné, وجعل أهلها شيعا, decór maincóre bák bák gorí félaiyé. يستضعف طائفة منهم, héçe bútore hodúnore híte zora, komzur buzíyore, يذبح أبناءهم, tarár fuaindóre zorai di féle, ويستحيي نساءهم, tarár maiyafuaindóre zinda rakí de. إنه كان من المفسدين, híte fosad goriyar bútottu. ونريد, kintu añár erada óiye de hámica, Allaye ki no hoó sóiya. Firaunor hotá hoiyé de, age híte héen goijjé héen hoiyé no, Allar híyan mazé Allaye aññí saiyí héen no hoó, aññí hámica saiyí de. Lofzó Allaye aradna no mane, aradna mane aññí sailam de. Firaun to giyé goi, kintu Allah to táki giyé. Te tóile Allaye lofzó aradna no mane, Allaye lofzó madi no mane ki ainné? Mudari ainné, hal ainné. Hámica Allar erada tákibo de, ze honó manúic endilla Firaun zendilla goijjé endilla mazé foijjé de óile, honikka tará zulum goródde óile, Allaye tará loi ki goré yián hoódde ki? ونريد أن نمن, añár erada tákibo de hámica, أن نمن bálai gorónnan, ehsáni gorónnan, على الذين استضعفوا في الأرض, ze tará niki oinno honikka zulum mazé félai raikké, mozlum banai raikké, ítarar sáñte añár erada bálai óiye de, ki gorón? Ba, ítarar bálai gorón. Ítarar ki gorón? أن نمن, tarare bálai gorón, óiye de Allar erada, icca. Ek nombor. Dusra nombor, tarare uore tulón, ítarar uore. Ze tará zulum goijjé, ítarar uore tulón, yián hámica Allar erada. ونجعلهم أئمة. Imam banai don. Lidar banon. ونجعلهم الوارثين. Ítarare, ítarar zaga ítarare gosai don. Miras banai don. Ze tará zulum goijjé ítarar. Ar ekkán asé ki, ونمكن لهم في الأرض. Ítarare duniyar mazé hélafot don, bol don, cokti, hókumot gosai don. Ar ekkán óiye de ki, fañs nomboror mazé, ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Ze tará zulum gorér, ítara zane ki, ítara zulum gorér, dhoraire ki gorér de, zulum gorér de. Ítara no uçók, en zulum gorér de, ítara dhor híyanore ulda felon. Uldar mazé felon. Zen dhorar híyanor mazé felon. Híyan Allaye hoódde híyanor mazé felon. Híyan Allar erada. Yar bade Allaye hoódde ki, ونمكن لهم، وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Allaye hoódde Musar maar híkka aññí wahí diyí de, أن أرضعيه. Tui ibáre dud hába. فإذا خفت عليه, zodi dhor lage de óile, fuar uore, Musar uore, فألقيه في اليم. Hoçé félai de, giyar mazé félai de, doriyat. ولا تخافي ولا تحزني, no dhora, sinta no goris. إنا رادوه إليك, tore héçe wafes aniyum, وجاعلوه من المرسلين, íbare rosul ókkolor bútottu goriyum. فالتقطه آل فرعون, íbare feñçai loiye Firaunor lockore, Firaunor maincé. ليكون لهم عدوا وحزنا, notijatan ki óiye? عدوا adde حزنا. عدوا adde ki? ليكون لهم عدوا وحزنا. Ítara ducmon adde perecani bonibo diya notija fua zibá loiye híba. إن فرعون وهامان وجنودهما. Becók Firaun adde Haman ar ítarar lockor كانوا خاطئين, tará golot rastar uore accíl. وقالت امرأة فرعون, Firaunor maye hoódde ki, Firaunor bouwe hoódde ki, قرة عين لي ولك. قرة عين لي ولك. Tollaiyo, añállaiyo, ibá de asé sukor thánda. لا تقتلوه, ibáre no háitto. عسى أن ينفعنا, mumkin híba añáráre ki goribo? Faida dibo. أو نتخذه ولدا, ya híbare fua banai loiyum. وهم لا يشعرون, hítara kintu hoi no fare. Fua banai, fua bonibo ne ki bonibo tara hoi no fare. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. Musar ma, ki Musar ma dil ki ói giyé goi? Besobor ói giyé goi. Ocántit ói giyé goi. إن كادت لتبدي به, íba hañsá ebbe hoddúrot foóñiccé goi, íbaye maincóre hoói dibálla sar. Añár fuawa doriyat di, doriyattú hoçé giyói, íbaye ki goríbálla sar? Maincóre hotá iín hoói dibálla sar. لولا أن ربطنا على قلبها. Zodi aññí ki no gorí héen hoilé, íbar diloré doro gorí no diri héen hoilé, íbar dil uruddin ói fuar mutallek ocántit fori giyói. Allaye cánti no dere héen hoilé mottor íba ki gorí dibo? Hoói di felibo. لتكون من المؤمنين. Táke íbattú ekkán amon aiyé fán, cánti aiyé fán dilor mazé. وقالت لأخته قصيه. Musar boinore hoódde ki Musare tuaisá. فبصرت به عن جنب. Durottú boine deikké báiyore. وهم لا يشعرون, kintu ute Firaun tara hoi no fare, iba durottú deikké de yián. وحرمنا عليه المراضع, maradi mane rada, dud hábaiya. Dud hábaiya, Allaye hoódde ki, añí dud hábaiya ma ókkolore, dái ma ókkolore ki gorí di, haram gorí di. Dud, iba dud ute no háfan, Musaye no háfan gorí di. Allaye. Onekkare dud hábai no fare Firaune. من قبل, agottú loti haram gorí di félle Allaye. فقالت, héttor mazé boine hoódde, هل أدلكم, tuáñrare dahá diyum né, على أهل بيت, endilla uggwá family dahá diyum né, يكفلونه لكم, zibáye niki ki goríbo? Zibáye niki tuáñralla buli fali dibo. Tuáñrar fua ki dibo? Fali dibo. وهم له ناصحون, cúndor gorí ki gorí dibo? Fali dibo. فرددناه إلى أمه, toi, Allaye zen wada goijjé, tor mikká aní diyum, maare hoilé, Allaye hoódde wada yián ki goijjé, fura goijjé, maar mikká aní diyé fuare. كي تقر عينها, taki híbar suk thánda ófan, ولا تحزن, sinta hótom ófan, ولتعلم, e hotágan buzi farofan, أن وعد الله حق, Allaye zen wada gorí yián ki hásá, ولكن أكثرهم لا يعلمون, kintu aksar maincé yián Allar wada hásá de yiánore buzi no fare. ولما بلغ أشده, zettór mazé Musa alaihissalam sokto hákka bakka juan óiye, doro óiye, واستوى, mozbut óiye, sari dike, آتيناه حكما وعلما, híbare hukumot de, elóm diye Allaye. وكذلك نجزي المحسنين, héndilla añí bodola di hár kiyóre, muhsin ókkolore, hár kiyóre, muhsin ókkolore. Muhsin hoóde ze fuaindóre bafmaye fitrot borabor rakí diye, fitrot nosto no gore. Ze fuaindór fitrot bafmaye ki no gore? Nosto no gore. Fuaindór fitrot nosto óde gulam tákile, ar zonor tolla tákile fitrot ki ói zagói? Fitrot nosto ói zagói. Ar zonor tolla tákile. Ze honó tolla óuk, ustador fiçar tolla óuk, modorasar mazé hét bancót bedurus bolo hoiyóre hítare héngori torbiyot douk, otóba bafmaye hítare bohíl banaiyóre, ar zonor lalsir uore fua zindigi goijjé de, góror mazé zorurot hajot no fade, héndilla zindigi óuk. Ze honó zodi fua nizor zindigi goijjé de óile fua híbar fitrot ki ói zaibo? Háraf ói zaibo, nosto ói zaibo. Allah subhanahu, muhsin hoóde Allaye Musa alaihissalamore hakiki manar mazé Firaunore torbiyot diye de uddé ciz yián Allah. Firaunor héçe iba zodi foida óiye de óile, dhoóñr óiye de óile, hondilla, hon hajotor mazé, hon ayacir mazé dhoóñr óiye. Toi? Há, baccár mezaj loiyóre, hé hossa loiyóre dhoóñr óiye de no ni? Mattú dud háiye de, kintu beton hone diye, Firaune diye? Mare. Buijjó? Héndilla cáhoci zodi fuain dhoóñr gorí faijjó de óile, ettór mazé koumor azadi ki gorí faribá? Hásil gorí faribá, demak dhoóñr óibo de. Zodi ar zone ek thiañlla, dui thiañlla zodi ar zone fise fise goijjé de óile, héndilla ettór mazé fuain hín uzzore one ki hono ham loi no faribá. Etolla Allaye Musa alaihissalamore ekta modorasat golano de hoçé diye? Firaunore torbiyot diye. Cáhoci banaibolla. Zendilla Yusuf alaihissalamore Aziz Misirore diye. Héndilla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalibore ki goijjé? Torbiyot diye. Ze hono nobi foida goijjé Allaye, itarare baccái torbiyot diye, uor levelot torbiyot diye Allaye. Hétolla hé mezajore buzor ham gorí faijjé de. Magura ze héne zettór mazé fuain tuliba, iba maga taga, héndilla ki hoó de, tabiz dua, bade sobil tobil, hé ze, ei fise zaibo, hótom ói zaibo. ودخل المدينة على, ki goró soya, hé mezajor fua iba. ودخل المدينة, cóoror mazé goille, على حين غفلة من أهلها. Zettór mazé manúic beggún, ki? Gumor mazé. فوجد فيها رجلين. Héçe duwá manúicore Musa alaihissalame ki faiye? يقتتلان, tará maramari der. هذا من شيعته, uggwá híbar fati, وهذا من عدوه, ar uggwá híbar ducmonor manúic. فاستغاثه الذي من شيعته, ze Musa alaihissalamor fati boncor hándan Bani Israilor manúic asé, híbaye Musa alaihissalamottu modot maiggé. على الذي من عدوه, ubar, zibar ducmon asé, ducmonor hélaf. فوكزه موسى, Musa alaihissalam híbar uggwá ki maijjé, suar maijjé. فقضى عليه, suar marar mazé mori giyé. قال هذا من عمل الشيطان. Musa alaihissalam hoódde, "Ó mari, ibá de cóitanor ham óil. إنه عدو مضل مبين, cóitan ibá de ducmon, rastattú hotái félaiye, kullum kula." قال رب إني ظلمت نفسي, hoódde ki, "Ó Allah, nizor uore zulum goijjí, فاغفر لي, tui añáre zulum yiánore maf gorí de. فغفر له, Allaye zulum yián loi maf gorí diye. إنه هو الغفور الرحيم, Allah óilde maf goróya de, maf gorí rahám goróya. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. قال رب, héttor mazé hoódde ki, ó Allah, بما أنعمت علي, tor rahmot loi, tor nemot loi, tor meherbani loiyóre, فلن أكون ظهيرا, añí samne honódin mujrim ókkolore modot gorí de héndilla añí ar óito no dis. فأصبح في المدينة خائفا, íba cóoror mazé dhorot fori giyé goi, binna obostá dekédde dhor, dhor obostár mazé ói giyé goi, íba binna cóore, tarfor din binna ari, يترقب, íba ehón de asé ki gorér? Giyat fori giyé goi, dhora dhora. Tarakkub mani sai sai hone ki hoór, hone ki no hoór. Íbar héndilla obostár mazé rakaba. Maincóre saya sóniriya. Hone ki hoór, e somosto dhor dhor uggwá solasol goró. Hé, dhor dhor obostár mazé ói giyé goi. Íba hóbor sar. فإذا الذي استنصره بالأمس. Héndilla obostár mazé saádde zene ki bin háilla, يستصرخه, íbattú modot maggíl. Híte aró motto íbare Musa aláihissalamore modotolla tuar. قال له موسى, Musa aláihissalam taré hoódde, إنك لغوي مبين, tui de dhoóñr de asé gumra. Aijja ar ekkán gótona góthaiyós. Aijja zothayós, éilla di. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما. Zettót mazé Musa aláihissalame zibá ítara dunúzonor ducmon, ítara dóribolla saiyé. قال, ettót mazé íte ki hoiyé? يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ Háilla zeéndilla manúic uggwá tui mari féllós, aijja yó añáre héndilla maribálla soódde néki? إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض. Tui zominor mazé jabbar óibolla buliyóre soódde falla. وما تريد أن تكون من المصلحين, eslah goróya onnanno soór néki? وجاء رجل من أقصى المدينة. Cóoror ahéri matáttu uggwá manúic aiccé, يسعى, duñri duñriyóre. قال, híbaye hoódde, يا موسى, ó Musa, إن الملأ, becók ziín néki razar uzir nazir ókkol asé, kutuwar, parliamentor ziín, parliament ola ki gorér? يأتمرون بك, afosor mazé ezone ezone mocuwara gorédde, ليقتلوك, toré haçi felibálla. فاخرج, tui neeli zagói, إني لك من الناصحين, añí toré gom hoóidde. فخرج منها, héntu neillé híba, خائفا, dhora dhora, يترقب, sai saiyóre, huciyarир sáñte. قال رب نجني من القوم الظالمين, hoódde ki, ó Allah, añáre zalem koumottú basailo. ولما توجه, zettót mazé híba tawajju diyé, تلقاء مدين, Modiyanor híkka, Modiyan ede Saudi Arabor mazé, Misir ede, ítara ehón ibá ókure. Modinar uttore. Modiyanor híkka ehón ibá faraiyóre de aibálla sar. قال عسى ربي, ettót mazé hoódde ki, mumkin, ar cayed Allaye ki goríbo, añáre rasta deháibo, سواء السبيل, uzu rasta añáre dehá dibo. ولما ورد ماء مدين, zettót mazé Modiyanor ziyán ekula aiyóre bade ziyán niki men fanir adda ziyán, fanir mazé lottaiye, fani mani men manúic dolote zaga di. Te fani zettót mazé e zagar ekule fani héçe zettót mazé ibá aiccé, وجد عليه أمة, manúic hodún lof faiyé, من الناس, manúicor ek dháke lof faiyé, يسقون, ítara fani hábar. ووجد من دونهم امرأتين. Te manúicor elawa, manúicor fóñti duwá maiyafuwa lof faiyé. Manúicottú dure dure mikká sira sira. تذودان, maiyafuwa dunuwaye nizor sólore dure giya gorí osi osi raikké. قال ما خطبكما, ítarare Musa aláihissalame hoódde, ki óiye tuáñrattú? قالتا, tará dunúzone hoódde, لا نسقي, añára hábai no farir, حتى يصدر الرعاء, yahá tok ke iín ziín niki morot fuain asé, ítara fani hábai baade te añára hábai fari de. وأبونا شيخ كبير. يصدر mani tará sól loi gilé goi, ettót mazé añára fani hábai fari de. وأبونا شيخ كبير, añárar baf zibá asé ibá bura manúic. Sheikh mani bura manúic, kabir mani dhoóñr. Dhoóñr bura, bicí bura. فسقى لهما, ítara dunúzonore Musa aláihissalam fani hábai diyé, sólore. ثم تولى إلى الظل, yar baade sábar mikká híba fiddiyóre giyé goi. فقال, yar baade ki hoiló? رب, ai Allah, ai Rob, إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Ó Allah, tui ziín niki añálla buliyóre balair faisala goijjós, háirot lamai diyós, híin añáttu ehón lager. Híinor mikká muhtaj. فجاءته إحداهما. Hé, talle dua.